Hi guys! Hello. I'm Karen. Ako yung gaganap ng antena dito. Joke lang. Ako si Benji. Ben- Guys, love you. Na? Ako si Jace Fernandez, ang gaganap na Antena Abigail. Oh, lilinaw yung TV nyo guys. Tiwala lang. Hi guys! Ako nga pala si Hoy, Jogs! Guys, Liza! Pa tayo, Jogs! ang gaganap na Jogs. Siya she's dating the Albularyo. Yeah. Albularyo man, boy! Yo! Wala pa, ulit. Ay, ako ang gaganap na antena. This is my baby snow. Dirty the phrase. Guys, talk dirty to her. Doctor Tito Her. Huwag yung kausapin niyan, dirty. Wala pa, ulit. We love you guys. Game na. Hoy, ako si Kara. Ako nag-video. Ako si Kara. Baka nakakalimutan niya. Sara. Wala, wala, Kara, game. Yeah. Wait.